Hello paralok, tæ myntu wan ong yow pynyoo phi chet jhur ro ni u. Pathaw bih, che i ong i pathaw bih, tæ yong Khasi tip kammon ong i pathaw leh ni mo kamtæ hi jan. Che ni chnong pai khon le u pathaw leh ong i. Tæ em ki subscriber yong nga kiwa request ya nga yow u chet ro u pathaw so. Tæ kattæ tam pu yoh pathaw so toh dang u pathaw warngam e wa em nong pathaw dang lung. Tæ ni tlang hi jan u yoh pathaw so. Tæ i manda yoh no ni u pathaw so tæ yow pynyoo no phi kammon chet yow pathaw so. Tæ myntu chwa yow pynyoo phi wa chet ro ni pathaw leh. Ni u pathaw he ba wan wa e ki paralok i che ni. Tæ u chet o ar sien phiah o mar chiteng, tæ chet o chiteng kattæ miet. Chiteng u chet an ong step. Tæ uni u piat u rasun da dep kraiñ o wow nai leh. Tæ ini nga chet o nai leh. Tæ u da dep u theh phniang, tæ da im ka phniang, da u seng piat u rasun itu. Uni u pathaw leh nong, em bang u e sying. U piat u rasun u e, ha u pathaw so dem ho dam e sying. Tæ sñiaw yong nga sa. Tæ kattæ nga hi u ber ro ni nai leh, ni nai leh da dep sdeh u, da dep kraiñ na toh ni bha de sdeh tæ nong u bih re. Sdeh ba de sdeh da kraiñ o. Tæ i song ni nai leh. Suki na auri sang mi. Theh u um ha bacha. Tæ manda tyrtak ni um i se chermit. Kani tæ yow thap su jhur katu. Katu yow thap su jhur. Yow king chwa chai ne. Hap pynkhian hi ya ka gas le yow i u chai ne kat hau sngat kani um tæ da i i u. Tæ katu yow i sei bulu. Tæ tu mo chwa o tæ hap king lenger hi ya in khaw toh nga kani ka um the o, ong bai i um di o. Tæ pynkhian ya ka gas, tæ kat hau sngat katu ka um tæ da i hi u jhur le. Tæ nga bang ha mut phi u chet pathaw ro nai leh tæ phi kammon sñiaw phi. Bang wa u chet ro nai leh ro nai yong le i wi sei bang tangwa bang re u chet kamni ro nai leh. Tæ kattæ le boi sñiaw yong nga se boi phi bang phi le. Tæ pait kattæ da i hi jhur ro pait u bang bha. Bih bha u pathaw bih, bih skhian. Tæ katu yow sdeh o sei ktung yow khleh o, tæ yow pynyoo phi khleh ktung o. Katu yow sdeh chwa ni ktung. Tæ yow ber ni ktung nu piat dep a rai ne, tæ nu sla da haniaw sumrit u sying. Yow ni nai leh, ni nai leh dep sdeh o kraiñ o, tæ katu kraiñ sum sying da haniaw sumrit. Tæ katu yow sdeh yow khleh ni ktung. Yow i atu sei bulu. Yow i u ni ka um, ka jak ka um da ko wa chit malu mala. Tæ yow khleh atu. Nga sñiaw ka bang da ki khleh ktung kamni, khleh lang ni ktung ki khit u nai leh. Ka bang da phi tip phi kammon sñiaw phi paralok kammon ju bang phi mom em kamni.